ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Jadi ini yang mga yauluman dan karidahan Allah subhanahu wa ta'ala wasisang hukuman pamusti pemahasuci mahatinggi azza wa jal ang mga ni'mat among masing-masing yarikatut kanipatan tukbal na tuin sa taud-taud sa mulya-mulya pagsarang sukul pa Allah subhanahu wa ta'ala ang mga ni'mat sa taud-taud yari ray sabkato mga ini mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala suwain ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala di siya masumo diban di siya masumo ha mga uno-uno na sadya ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala yari kanya yari niya yung mga pangadjian masi-masi kita niyo yari ha mga sukpat sin pangadjian na to amo in lima bay amo na in pagbahasahon amo in sujud sahawi long bahasa sinum mga ini na suway kaingatan sin manusia sibo dayong kaaunan niya katumtuman niya halom sin sambahayang atawakan mapuas na sin sambahayang yan da halom sin kitab sin kamu rakam samanya wasalasin الله أكبر الله أكبر masing kita niwari ha mga pangadjian sumpat si pangadjian nato si mga lima bayaon kaya na sin pagbahasa sa sahawi amuin mga mapatut amuin mga hihinangon si mga sila magsasambahayang pangabutan si mga parkala ini amuin hinangon nila in sujud sahawi tu kajinis atawakan tu parkala in manjarinya sujuran sahawi muna si aput na tu sin liawayan amuna in apabila in sambahayang nila maglawi ha di karwa niya amuna in sambahayang niya magbulang atawakan isang bahayang niya na biyak duruarwahan niya atawakan nagduruarwa siya naglawi ka atawakan nagkulang isang bahayang niya yan nakitab sing kamu mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala wasyahwu ala salasati adurub yan ha page 38 ahaduhuma ziyadatu fi'lin min jins ha dahil ha mga sujuran sahawi at kala insang bahayang niya yaun nagsubra atawakan si mubra insang bahayang niya atawakan naglawi min jinsin unay ma na aun yan nakabutang tu inhati niya amo indeng ha mga haraka atawakan kignot ko hibal mo halom sin sambahayang manunjuki pawajib yung mga kignot ko hibal mo yaun walau kun inrukun bang motiuod pialawi na asal mahayang matampal bang limawi in rukun sin sambahayang iuod sin ikaw na in sambahayang mo batila biya na sin upat karakaat hinangon mo siya lima tiuod mo in sambahayang mo yadto di tay maun suway mo siya balikan as-salati karakaatin aw rukun biya lang na sin sambahayang sabatan takain na bang 2 rakaat sin salatul fajar hinang mo siya to na inyad to patubtilus salatu bi amdihi ha inhati niya ha ba'tal insam bahayang mo ha patubtilus salatu bi amdihi ha
batal insang bahayang niya at tatkala insang bahayang niya ya untiud niya piyalawit. Yan halawom sing kitab. Wa yasjudu lis-sahwi wa in alima. Malaingkan laong na sujuran niya sahawi at tatkala ay mama na alima huna ay indakara aw zakarahu anna salatahu kazad ay at tatkala insang bahayang niya kaya tumtuman niya at naglawit. Yan aun syamiya hababa. Rakam arba'a inhati na reon ay zakarahu ay ida dakartahu anna salataka kazada ay cuway mo siya unuhan sujuran sahawi. Wa huwa fir raka'ati zaidati jalasa fil hal. Atawakan laong na in sambahayang mo na simubra inday nga mga rakaat halyan. Fa illam yajlis ma'al ilm batala salatahu li'annahu zada fiha. Habi anasin sa paratilong na biya on saon on lingkod niya haot. Umos bigla ko nakatinog na inyad to lima binasato inunumuha. Lima wi insang bahayang mo inyad to suway mo niya sujuran sawi. Sabab may ta dahing ha mga panagnaan insusujuran sahawi apabila siya mauno. Apabila siya maglawi. Apabila siya lumawi inuno inday nga mga rakaah. Wa in sallama an naqsin fi salatihi apabila isab siya long na simalam sabab sin uno sabab sin kulang insang bahayang niya at bima baqiya alayhi na suway niya na long naganapan bang unuin wala niya na sambahayang. Summa sajada amo na ining pag-ianunta na bang aun wala niya kaya tumtuman niya at laong nawala siya kulang rakaat indeng ha mga sambahayang niya naunuhon niya ganapan niya ubos ampas siya umuno ampas siya sumudod sa hawi. Walau fa'ala ma laysa min jinsin ay as-salati lastawa amduhu wa sahbuhu. Na malaingkan bang sa upamain mga sambahayang niya yan aun doon nakabutang siya ikaunom kalmasi wa islahu thiyabahu wa ghairihi fal kasiru min dhalik yubtilus salah. Tumtumunta imbya mga amon harakat bukon na siya haaturan amon harakat kakahinang halom sinsang bahayang na mga yadto makauno na siya makawatal siya hasang bahayang. Amon imbya mga kignut ko hiwal mo yaon wala na siya biya mga imamo in kana li hajatin falabas malaingkan bang isabya mga kagunahan to dimbya mga hiwal mo asang bahayang falabas inhati niya way rasa niya wali gairi hajatin fa innahu makruh malaingkan in mga hibal kignut halom sinsang bahayang amuin wayroon na pun sabab niya nawang isabya tiyo datawa bukun makasubra in pagtag kanya uno makruh makruh wa ammal harakatu lid darurah malaingkan in mga hibal mo bat kakukunahan tuod fala ba'sa kallat aw kasurat inhati niya bang kakukunahan to din hibal mo halom sinsang bahayang aun biya mga uno-uno na hajat mo inyad tumisan siya timaod at tawa timiyo inakisin musannif rahimahullah inyad tuway rasa niya wa takunu mashru'atun fi salatil khawfi wal inkadu fi halakati wa nahwi dhalik biya na lang nasin sa paratisim mga sambahayang salatul khawf na biya bukon sa kawayan biya aon biya mga laong takya bubukaan na aon din nga mga haraka at tawakan hiwal mo halom sin sambahayang magkahiwal sin ikaw bisalati aw alra atawakan makasubra na ring hambuok deng harwa atawakan deng uno deng hatu lastawa amduhu wasahun fa in kana kasiran abtalaha bat malaingkan apat kala long na inyan simubra na siya na inyad tu makawatal da siya uno makawatal da siya hasambahayang wa in kana yasiran kafi'lina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hamlihi amama wa fathil baba li Aisha fala ba'sa bihi biya sinjimatu biya sinjimatu hamasa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na aun biya mga aun doon rakam wahid unim makna niya tudammi ibnatu binti Zainab biya law na sin hahal sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na nagsasamahayang siya magkaon kaniya in anak isyo anak hi Zainab wa kana qad salla bin nas wa huwa hamluha ala
atiqahi aw ala atiqihi. Dengan sabab yan nama jiyari in bata-bata dahon mo siya magsambahayang. Jiyari in bata-bata dahon mo siya magsambahayang. Biya sin nahinang isyo, nahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dahon mo siya sumambahayang, ha? Idara ka wa sajada wadaaha. Bang mo siya diara, bang siya rumuko na paakaron mo siya bang kau sumujud, paakaron mo siya sumujud. Bang kau rumuko na, ha? Bang kau sumujud, hibutang mo siya sujujuran. Bang kau nagruruko, diara mo siya bihat. Bihat tinuno, bihat tuin aturan. Wa ida kama hamlaha. Malaing kambang kau timindog na, narahon mo lang na inuno, dahon mo imbata-bata atawa amon diara mo. Rawahu Shaykhan wa wasahahu aw wa asahhu sunan ila at-Tirmidzi. Min hatin dalil yan na dalil sinuno, dalil sin Shaykhan gana kan Imam Bukhari iwanisyo ki Imam Muslim. Wa fathil baba li Aisyah fala ba'sa alaihi. Bi'law na sinjima tu, ha? Dahil sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na simo din na Aisyah radhiyallahu anha paway na wayroon makaukab sinuno, ha? Way makaukab sin lawang. Hawak tuyad to na nagsasambayang ni Rasul sallallahu alaihi wasallam na himiwal siya ang panayuno, ang panayukabin lawang, ha? Sa wala da siya nakaig yawn ha uno, yawn halawm sinuno, yawn ha sambahayang. Pala ba'sa bihi yan aun rakam salasa haji ziyadatu fi syamiyah wal muduniyah awal madinah. Amo yan indeng ha mga uno, deng ha mga aturan sin imaghiwal at kala inhiwal mo yaon biya mga wala day sab simubra inhinang sinhiwal mo na jiya siya iban jiya siya sinuno, jiya siya sinsara. Unin ding ha mga tu ikarwa annaks amo na inuno, amo na kulang, ha? Unin hati niya kanisyanin wajibin fa in qama anit tashahhudil awwal fadakara qabla an yastatimma qaima, ha? Inhati na rin na ini amo lang na inuno insang bahayang mo kulang, ha? Kulang inuno fa in qama anit tashahhud biya lang nasin sa parati amo hindi ka makauno, di ka makatasyahud simpanagnaan, ha? Amoy bigla na sadya ka makauno, bigla ka makatinog, ha? Raja'a fa'ata bihi, malaingkan nas magba-uno ka, malikkaw, ha? Malikkaw madtubang mukyatumtuman halyan, raja'a fa'ata bihi, wa in istatamma qa'iman lam yarji, wa in nasya ruknan fadakara qabla syuru'ihi fi qira'ati raka'atin ukhra, wa raja'a fa'ata bihi wa bima ba'dahu. Inhati na wang wayroon na yan to, napadjukupon mo na sa dyan uno mo, ang kanaon siya uno, aon siya sujud sa hawit, ha? Aon siya rin ha mga uno, dahil ha mga sujud sa hawit. Ba'da dalik, batalati allati tarakaha minha, wa inna siya arba'a sajadat, min arba'ati rakaat, padakara fi tasyahudi sajada fil hal, fasahat lahu rakaatun summa ya'ti, bisalasati rakaat. Malaingkan bang aon deng ha mga uno, deng ha mga wajib, wala munahin ang halom sin sambayang, inyad tumakawa siya sujuran sa hawit, ha? Malaingkan in rukun at iuod mo siya na unuhon na. Pawalikan kay mo biya sin mga halom sin rukun sin sambayang, iuod mo siya wala mo siya hinang na in sambayang mo kama kalal jumhur ulama na batalatis salah. Amuyat tinding ha mga mulakhas, amun ding ha mga talkhis ng mga ulama, uno yung hikatunia, ha? Amo na yung asyakku, ha? Amo yung biya mga pagduwarwa mo. Fama tasyakka fi tarki ruknin fahuwa katarkihi, wa man syakka fi adadihi rakaat bana alal yakin. Aun waktu bang kau nagsasambahayang na di mo kaingatan inyong pila rakaat na, ha? Di mo kaingatan dua na kaatawato, ha? Habiyayaw nin hal niya, nagdurwarwa na kaulong mo dua atawato, magbalik ko payakin, madtupatiyo-tiyo, ha? So pamalong mo'y makusog kay mo to, sa yari ko onday sab kay mulong wiya duang karakaat da. Inhati naman to ko parwang karakaat, magbalik ko maripatiyo-tiyo, hasupaya biya siya sa paratik, kakanapan siya. Sab may ta, mangkolong mo man to biya, to na long min siya bayang kupat to, hamok na kuman. Sab may ta, bukon ko sure, inati na nagdurwarwa kaw, ha? Nagdurwarwa kaw. Waman syakka fi adadir rakaat, bangkaw so pa man nagdurwarwa
nagdurwarwa ka hamanga rakaat sin sambahayang mo ay bana alal yakin, magbalik ka paamuin makusugto din intensyon mo lang mo duwara. Sure ako lang mo duwara no, duwain sambahayang ko dua rakaat dasya. Illal imama khassatun fa innahu yabni ala ghalibi dhannihi. Malengkan on waktu lang na amun ikaw imam magwaswas. Hindi nga mga ding nga mga syaitan na magbalik ka pa mo. Magbalik ka pa yakin amun rakaat sambahayang sinikaw. نزل عليهم مطر وأنبت لهم الأرض بإذن الله. أو الساعة فالساعة أدهى وأمر أكثر طعما. تأتي والناس يزرعون، تأتي والناس يعملون، وتأتي والأسرة يأكلون، وتأتي والزوج يتحدثون، ستكون الساعة لا محالة، لكنها تم وشق عطاهم يا رب العالمين وفرق جماعتهم. اللهم اغفر إخواننا في فلسطين. Wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin. Sering mga kaulo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayari na sa kahinakusan baharian si sahawi namunain asyak ko. Namunain asyak. Mana si asyak ini? Hindi mo kaingatan bang naglabi kayo sa bahayang mo atawakan nagkulang. Amuyan yung makna si asyak ko. Asyak ko famata asyakka fi tarki ruknin fahuwa katarkihi. Wa man syakka fi adali raka'atin bana alal yakin. Illa al-imam khasatun fa innahu yabni ala ghalibin dhannihi wa likulli sahwin sajdatan qabla as-salam illa man sallama an naqsi fi salatihi wal imam idha bana ala ghalibi dhannihi wan nasiya bis-sujudi qabla as-salam fa innahu yasjudu sajdatayn ba'da salamihi thumma yatashahhadu wa yusallimu wa laysa 'ala al-ma'mum sujudus sahwi illa an yaswa imamuhu fayasjudu ma'ahu wa man saha imamuhu aw nabbahu fi salatihi fattasbihu lirrijali wattasbiqu linnisa. Jari niya mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala una ka mas'ala aw ndeng ha mga masail atungod sin asyakku ini apabila law na kung baha law na jumatu in pagbahasahon mo amoy pagduarwa mo halawm sin sambahayang yan. Iban law na kung numuwaha isabyan kaingatan in ikaw isang bahayang mo yan law na kulang na atawakan limawi amo yan indeng ha mga mas'ala in aki wad dalil hatainil mas'alatain indeng ha mga dalil atawakan jawab makawa na to sin mas'ala yadto kung ta kaingatan insang bahayang talimawi kung ta kaingatan insang bahayang takulang fima rawahu Muslim an Abi Sa'id qala Rasul sallallahu alaihi wasallam riwayat deng kan Imam Muslim dinaki Abi Sa'id nagsabdalong ni Rasul sallallahu alaihi wasallam idza shakka ahadukum fi salatihi falam yudrik kam salla salasan aw arba'a falyatahashakku waliyubayyin ala ma istayqana summa yasjudu sajadatain qabla an yusallim fa in kana salla khamsan syafa'una lahu salatahu wa in kana salla itmaman li arba kanat targhiban lisyaitan. Indalil makawa taray dito apabila long nin isiu-siu na dahil kanyo nagsambahayang siya batkal na nagduarwa na sa sinsambahayang hindi niya nakaingatanin sambahayang niya tung karakaat ka salasan o arbaan atawakan upat na magbalik siya long napayakin niya uno yan to inhati niya madtuko pakari asalilong mumaray duara inhati na long mingka tinuko kain na na sa madtuko magbalik pakari asalin na inhati niya ruwa summa yasjudu sajadatain kablas salam ang pakaulong na sumujud at kala nagbalik na kaumad turi mo na kaingatanin siya bahayang muro atawa to magbalik ko mariparwa pag ubos mo yan to jiyukop kal na insang bahayang mo upat karakaat
ang pakaulong na sumujud sahwi kablas salam. Dahil di makawa ta in asyak in sujud niya uno after sin salam. Kama kala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang pakaulong na sumujud kablas salam. Fa in kana salla khamsan, malaing kanlong namang siya nakasubra at tawakanin sebab di niya kaingatan, pang pilay na sambahayang niya. Sambahayang niya long nawatlong na 5, khamsan. Wa in kana salla itmaman li 4, malaing kanang siya to nakasambahayang 5, pasalong na pagpajukup niya di niya kaingatan 4 atawa 2. Di niya kaingatan pagpajukup niya nahinang siya 5, dahil niya tulong na rin nga mga uno, dahil nga mga sasat kanya sin saitan. So inya to ininangon niya ra in sumujud day sabsiyas sujud sahwi, sabab di niya unuhon, di niya kaingatan. Nagsak siya, nagduarwa siya sin sambahayang niya, bang lupat ka, tuka, nabanglaw nakyakad to niya ng palima, inyag to pagpajukob sin sambahayang niya 4. Malaing kan panasat yad tulong na sinuno, panasat sin saitan. Wadahaba ba'du ahlul ilm ila annahu idha kana syakku mutasawiyat tarafain akhada bil akal. Nakita niyo? Biya na sinakita kain na, apabila long ning pagduarwa mo sin sambahayang mo 2 atawa 4, madtukaw patiyo-tiyo. Madtukaw patiyo-tiyo. Akhada bil akal. Inhati niya madtukaw pales niya. Madtukaw patiyo-tiyo sin rakaah. Lil hadis sabiq. Wa in kana turajjihu indahu ahdul ihtimalain az-ziyada awin naqas. Sabab may di mo yad tulong na kaingatan, siya bahayang mo yad tulimawi, atawakan an naqs, amin atawakan nagkulang, amila bihi lima rawahul Bukhari wa Muslim, an Abdullah ibn Mas'udin radiyallahu anhu qala, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha syakka ahadukum fi salati, falyatrah sawab, falyatimmu alaihi summa yasjudu sajadatahim. Summa yasjudu sajadatain. Inhati niya, apabila long nendeng kanyo at tawakan ding mga magsasambahayang bat nagduarwa na sa sinsambahayang niya rin na kaingatan, bang pilang karakaat ng sambahayang niya, magbalik siya madtupar uno, para kaat tiyo-tiyo, supaya kajukupan niya insambahayang niya, bang pila na inuno, bang pila na insambahayang niya. Fi halati syak, yabni ala ghalibi dhannihi, lianna al-imamu indahu may yadkuru wa humul ma'mum. Bangkaw sa upama nagdurwarwa na sinsambahayang mo, na magbalik kaw madto, paamuin sure kaw tuudlong mo duwara. Sab may ta, aon sayaon kaya ingatan mo namang pila rakaat, sa siyasat kaw sin syaitan alom sinsambahayang, hibalik mo siya madto patiyo-tiyo. Alal akalong mo, nakatinog na ako 4. Madto kaw, pagkari mo na kaingatan 4 atawa 2, madto kaw pa 2. Supaya kajukupan may nang siya pila, may nang siya 4 rakaat. Bianna sujudus sahwi min sya'nis salah fayakunu qabla salam. Biya na sinakita kain na sabab may ta, apabila in pagduarwa mo yan kulang atawa tiyo-tiyo, atawa kan uno, pagduarwahan mo, na in pagsujud mo sin sujudus sahwi, uno siya, before siya sinuno, before salam. Ay idha sallama wa qad baqiya alayhi min salatihi raka'u aksar, panabbahu lidhalik. Adapun onok tubang kau imam, onok tubang kau imam, nakapatumtuman ko sinuno mo. Kapatumtuman ko magtuy to si ma'mum mo. Amun biya magtaga na kau makatinog, na masabot ko sinuno, sinharaig mong inati na, yunabbihu al ma'mum. Inati na kapatumtuman ko sinuno mo, sin ma'mum mo. Fa'innahu yasjudu waidan, bang biyahat yun hal, wa imma idaba na ala ghalibi dannihi, fa'innahu yasjudu ba'las salamu aidan. Bihadis Ibni Mas'ud as-sabiq. Na hindi bang sa upama at kalain sambahayang mo yan, amuin ikawin imam, nakasubra na nakaliw na kumadto pataas, wala nakabalik, na inyad tuwing sujud mo na siya, uno na siya, ba'das salam na. Ba'das salam hatungod sin imam. Wan na siya, apabilay sablong na kialupahan, kitaan nyo, apabila kialupahan lis sujudi, kablas salam, apabila niya lang nakialupahan in sujud niya, before sin salam, fa innahu yasjudu sajadatain ba'da salamihi. Nabanglaw niya lang nakialupahan na lang sin before sin salam, na in sumalam na siya, uno na, puas na lang na sin salam niya, puas na sinuno, sujud sahawidu, makarwa sumujud, ampas siya umuno, ampas siya sumalam. Di hadis Ibni Mas'ud, biya na lang na sin nasabot, hadis si Ibni Mas'ud.
Al-muhim, kawaan yung tarkhis sin mga kaulo sin ahlul ilm, wa qad qala ba'du ahlul ilm ila annahu idha kana as-sujudu an naqsin kana qabla as-salam. In jumhurul ulama, in kamatauran sin sujud amo in batkal na nagduarwa kaw nagsyak kaw inyat tukatan uno siya. Ha? Before sin salam. Ha? Before sin salam, ha? Kawaan yun. An naqsin kana qabla as-salam. Wa in kana an ziyadatin na kawaan yung sabihin niya rin at tatkala isablem ya siya. Ha? Apat ka at tatkala lima siya. Supaya rin di makalungo o sumalaman tawabi adinin labang lumabi adinin kumuan kawaon na to ziyadatin kana uno siya bang sa upama siya long na limawi ha kana sujuduhu ba'da salam ha puas na sin salam ha in sujud sahawi bang siya limawi in sambahayang muhayakin mo limawi siya in sujud sahawi niya uno na ha puas salam in syak in sujud sahawi before sin salam nakawata na ha in limawi puas salam in nagduarwa kaw before sin salam ha nawain kana syakka fa in bana alal yakin kana qabla salam biya day sabhat to at tatkala ini kaw rat nag-uno na aun na biya pagduarwahan mo sin kuha mo yan na biya dahad to puas ano before sin salam before sin salam wa huwa ma dalla alayhi ala majmu'ul hadis al-warida fi sujud as-sahwi hada wa qad dhahaba 'ammatu ahlul ilm wa haqahu ba'du ahlul ulama ila anna qawl sujud qabla aw ba'dahu ala tafsil as-sabiq inma huwa min bab istihbab la lil wujub imma yad tu tartib mang mayta makauna mayta makauli mayta makahuli na inyad turay nga mga uno daing ha mga pagkuan sa jasin ijtihad sin mga uno sin mga ahlul ilm sin nahinang lawiluwa na amuyat pin nahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hamasan niya na inakin niya insya manusia day sa puno ha magkalupa bang akulong na nalupa na unuhon siya ha patumtumaniw ako sa bukon siya uno bukon siya malaikat sa manusia day siya bang akulong na malupa zakiruni patumtumaniw ako patumtumaniw ako ha ay annal musalli ba'da sujud lis-sahwi ba'da salam yajlis summa yaqra tashahhud malainkan bangkaw yan biadinin hal niya ha biadinin hal sin magsujud siya puas na sin salam puas sin salam ini ha way pa ko nakasalam hindi nangun niya ha umuno siya limingkod siya magbalik summa yaqra tashahhudul akhir bangkaw way pa bangkaw nakasasalam na kakawaan niyo ha supaya ri magkuanin pagpahamta ha apabila way pa ko nakasalam inyat to asal mauno na siya kablas salamin uno mo insyak niya way pa ko nakasalam sununid na ko magtasahud magbalik sa mayta wala pa ko nakatasahud at the same time way pa ko nakauno way pa ko nakasalam ampay niya rimang ka umus na si malam paglingkod mo magbalik ha yakra tasahudil akhir inatin na nakasujud na ko sahawi na umuno ko magbalik ha? Mas sa kaw magbalik sinta sa hudul akhir ampa ka umuno ampa sumalam ampain dito ampain before ko sumalam nunid na ko maguno nunid na kaw magtasahudul akhir magbalik sa payta nakauno na kaw nakatasahud na ko at the same time way pa kaw nakauno way pa kaw nakasalam ampain ini si masalam na kaw ampa ko sumudod sawi sari di suway ka maguno magbalik ha magtasahudil akhir unin dalil niya rima ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam min annahu tashahhada ba'da sujudus sahwi kita nyo bialong na sin riwayat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bihad tulong na inuno bihad tu innahinang niya ay annal musalli idza sajada lis-sahwi ba'da salam yusra lahu an yusallim marra ukhra ha ba'da sujud lis-sahwi bihad tu ha atat kala ini kau nakasalam na yusra kay mo in sumalam ko magpalit inhati niya way pag nakasasalam na ko pasalan uwos na ko nagtasahud simudod ko sa hawi nagtasahud ko nagbalik suway ka umuno suway ka sumalam amuyad tu impyag gunuhan amuyad tu impyag parakan ay annal ma'mum idza sahwa huwa khalful imam la yusra lahu sujudus sahwi malain kan bang sa upama in ikaw ma'mum siya hawi mo yung imam
Nari na man jari sumujud sumahawin makmum. Sa may ta way runi mo no. Ha? Way simujud sa hawin no. In imam. So upama, nalawong ha? Nalawong in imam. In ikaw makmum, si malam na in imam, long kumita tuway nagsujud sa hawi. In ikaw sumujud pa ko sa hawi misan si masalam na in imam? Di na. Di na ko sumujud sa hawi. Kita ano inhalsin darajat sinuno, sin makat kaw ha makmum ha? Ay annal ma'mum idza sahwa huwa khalfal imam la yusra lahu sujud sahwi li annal ma'mum tabi'un lil imam. So may tain ikaw ma'mum, ha? Ini ikaw ma'mum mayroon na. Ha? Di na ka man jari sumujud sahwi sab may tain ikaw miya makad kaw uno. Miya makad kaw ha imam. Ha? Uno-uno in hinangsin imam, sambatan ta sin lima bay. In imam bang aun dusa, di magdusay ma'mum. Di malapayin ma'mum. Malainkan imamum, ha? Bang nasahin imam, sahi katan sambil ma'mum. Bang kau nalawng imamum, agad da kau no? Agad da kau ha imam. Amo yat tindeng ha mga marhala, darajat sim mga sila, amoyin ha salatul bal jamaah, bang sa upama nalawng imam, misan syari makasudod sawi, nabukon ko isab sumudod sa hawi, infiradi yan. At tawakan lang mo isip, sumudod ako sawi, nalawng saad po kain na. Way kyakuanan. Inyat tumukon na siya rin ang mga syara sa pagmayta, way na hinangsin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Way na hinangsin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uno pa, ininira nga mga adillah, dalil sin mga makawata sin tungod sin sujud sahawi. Wa man saha imam aw nabbahu amara fi salatihi fattasbihu lirrijali wat tasbihu linnisa. Ininira nga mga liyangan, ha? Amin biya mga aun sayaon biya magpakulapo, iban magtupak, ha? Tungod si magtupak ini, naunay ni ring ha mga liyangan, ha? Impagtumtumlong na pagtasbih, ha? Tungod ha mga uno, tungod ha mga kausukan, Malaing kaning pagtasbih, amon biya pagpakwan yan, uno yan yung mga yan, ha? Yan dahil ha mga babae, ha? Dahil ha mga babae. Ikaw li Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha nabakum amar palyasbah rijali wal yusaffiq lin nisa. Amuyat tim mga bab at tanbi sin tungod sin asyak. Sumakawa ta di siya maigato para kala in sujud sawi kawanin kulasa in summary di maig deng hatu ini inhati niya bang wala da rin di hatu para kala ini in bahayang mo nunid na ko maguno nunid na ko magsujud sawi muna ha amo na yung lumawi at siyada. Bang lumawi na yung sambahayang mo na tartanto, suway mo na siya unuhan. Suway mo na sa sujuran sa hawi. Inikarwa uno? Ha? Kulang. Anaks. Hinati niya kulang. Bang nagkulang yung sambahayang mo, long mo nagkulang, ya wala nakajukop. Dahil nga sa mabyan, na suway mo na sa sujuran sa hawi. Inikatu niya uno? Pagduarwa. Ha? Nakawa na to di pagduarwa. Inhati na bang mayroon na rin dito hatu ka jinis para kala at tuwin sa bahayang mo, nunid na ko maguno. Nunid na ko magsudod sa hawi. Inhati na hatu yad to, makawa na to dahil sa bangga din yung pagsudod sa hawi. Imma kablas salam, biya sinuno, ha? Biya sin syak, ha? Puas before sin salam yan, ha? Ay puas salam. After sin salam. Ang pensiyada uno? Before sin salam. Nabangyad to, nakawa mo na yung before, iwan sin after, ampay nuno, ampay next, duara siya. Bang bukon siya ha before, ha after siya. Pag kanyad to, nakawa mo hatuyad to, before, iwan in after, inakitong yaw, bang siya bukong before, after siya. Nakawa. Pinukuman siya rilang mo after, napanagnaan, bang inya rilang mo kay napusan niya to before, hindi hakitong, hukuman sin dua ini. Kitaan yung kulasa. Inhati niya, in next, bang siya bukong wassalam, atawakan before sin salam nakawa so amo yad tinding nga mga uno dahil nga mga kula sa sim mga ahlul ilm biya da sim mga yan ha amoin waraka amoin mga nakauna in mga yan kula sa yan tarkisisik Ibn Uthaymin malaing kanin mga kaul sim mga ahlul ilm na yari biya mga biya sin siyabot na tukay na mayroon bihad tura hindi nga mga hal
malain kanin ikaw ha, hindi ikaw ha baljama na wayroon din ha mga hinang mo juma tuwa si mga siyabot na to. Sabay ta miya makad kauno ha. Ju'ilatil imam li utam mabihi. Yaonin imam na suway kaw makad. Laban kolong mo simudod sa hawi wala na kumiyakad si malamay no inaraig mo no na nagpalabi kaw sinuno mo. Nagpalabi kaw sin rakaat at tawakan sin sambahayang mo. Ha? So murah-murahan amuyad tinding ha mga talkhis at tawakan mulakhas sa siyabot si mga musannif rahimahullah tungod sin sudud syahwi. Bang-aun para dito in mga yadto na ding ha mga mazid. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pangasuho tungod sin sudud syahwi manjari kamo mga suho habang wala no dia pahaman marayo. Ang pangasugutuan bisin ko ang kita kasi namin limaway yung mga duwang kapito simambayang sila pag sambayang adto kung yung may nambok maamom lo niya nagkasalam na kulang lo niya sambayang so sambayang isa ubos na nagtayo timindog nagbalikin ko anin imam pag ubos wayron si mam way sila simujud sa hawi after yato una yato so way itod ka kunan sumujud na tawati pasasin karitaan siya kulang ang bukra ka so timindog ang panagsalam usway na Una man nakawaon tayo ng kumansin. Una yung kumansin sudod sa hawit. Mangkulang. Ha? Ha? Kawaon tayo no? Pagkala. Parakala, di ba? Naglabi, nagkulang. Labi, nagkulang. Lamang sa upama rin to na suway at tumuno siya. Ha? Suway siya at tumuno. Suway sumudod sa hawit. Sabi may ta, yad pinto parakala. Ha? Yat pinto para kaniya. Wala niya hinang ha, wala niya hinang yung mga uno. Insudod sa hawiyat. So bang niya tur hinangon. Na inuno la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Malain kan mang niya tur hinang na wala sa simudod sa hawit. Na tupot Allah subhanahu wa ta'ala. Yung makaingat si mga hajat. Nauna ito sa pama wayron simudud sa hawiin imam. Kaunahan biya si maamum kami sumudod kami sa dayata wadi. Ha? Kawanin kulasa ha. In imam ununin hinang hara kahalam sin sambahayang di malapay imamum. So pa man nagkamali kawanin ni general ko na. Al-qaul al-qaida. Kawai in imam pag siya sa upama nalaw was piatum tuman siya, ha? Piatum tuman siya si makmum. Wala niya hinang at tawakan hinang mas wala da si mudud sawit di magdusay nuno di magdusay makmum pang sa upa maondo sa iparatong sinalo subhanahu wa ta'ala hirilaw no hirila imam sa bang on karayawan na hinang sin imam lapay nuno lapay imam kita ano yung darajat ang kana parkala da kulay nuno parkala da kulay imam sabay tamang kaw na law mataw sure ko sintaw sin jamaah sin haran niya gatos ngayon manus ya kan suway kita rin mag-usos. Namok mga sahaba rin na kita magkuhan. Ya Abu Bakr Umar radiyallahu an. Mas maba pa siya. Lamig kanina Ali radiyallahu an. Maba pa sila maguno. Kapag jiharan balawang ta. Teng si mag-imam. Sabi na, tuki kita amin atumo. Ang panyaon, tupot Allah subhanahu wa ta'ala. Labang biya mga kuhanon mo na sadya, mainom melong mo ukira. Na magtahamul ko sinuno. Simpardosahan mo adlaw akhirat. Amoy at tinding ha mga uno. Amoy at tinding ha mga parkala sin. Sujud sahwi. Ang pa? No, nakatindog sa way sa nakatasahud. Nakatindog na sa straight, diretso na siya ang sa nakuha para distant. Inhal bang kopya tumtuman nakawatahin na kawata kain na bang saupa man nagsubra yat to ha nagsubra bang nagsubra yung sudod sawi uno siya before ataw after ha Puas salam. after sin salam inhati niya makatasahud ka ha
Tapmay ta, after sin salam. Pag sujud mo, magtasyahud ko, magbalik ang panaysab ko umuno, ang pakaw sumalam marra. Ha? Ininangon sing biyahat to bang ko piatong tuman, apabilayat to nakaw hataas nunid nako pababa. Ininangon mo muno na sadya. Ha? After salam. Sumudod sa hawi. Nakawa. Ininangon mo sumudod sa hawi. Sabi ano yan to? Ano yung pagtaga to sinatuyat to? Ha? Ha? Ziyada. Na ziyada yung salam niya uno? After salam. Ha? After nakawa. Ha? So may taon siya uno aon tasyahud. Nakawa. Ampain siya uno siya nagduarwa kaw. Di mo kaingatan. Before pa kaw makauno. Before pa kaw makasalam. Nakawa tuan. Yun ninangon simbiyahad to. Patumtumon siya. Was di na siya mapapatumtumon. Nayad tura di minitso. Makad na sa biluno. Makad na sa bilima. Makad na sa... Ayaw isang kolong mo. Timinog atawa. Magbasa niya ito sa simpatiha. Masa na sa simpatiha. Amura kuman wala siya nakaunutan. Wala siya naka tasyahudul awal. May ta. Yung tasyahud daw 4 rakaat. 2 siya. Awal iban sani. Sa nakadiritso na kau pataas, gatumtuman kasi ma'mum, ininangon mo, nag-uno natin sa bahayang mo, naglawi na siya. So ininangon mo, sumudod ko sa hawin, uno, after, atawa before, bang ziyada, siya. aon tasahud. After salam. Ginyad to halam ko sin bahayang, halam ko sin bahayang, after sin salam. Nakawa tuan? Nakawa. Ampain siyak, ang mating piyag-akan, kawaan yung kuha na. Kawaan yung ampain siyak, impag siyak, bangkaw nagduarwa, bangkaw ziyada, insan bahayang mabiyak mga rakaah. Inyad tupuas na ko sin salam. Sampay ta, aon sujud sa hawid. Haulihan. Ampain siyak lang mo kulang. Aon siyak, ziyada, aon siyak. Aon siyak kulang siya ba? Lawi. Ampain siyak lang mo di mo na kaingatan impyag duruaruhan mo na insujuran ka sa hawi atawari atawarakaat di mawina kasya inyad to aon uno siya before dahil nakito nga tinaks impagtag ka ni hukuman sindua ima before atawakan after nakawa tuan so amo yad tinuno bang dito na siya nakabutang halaw med inuno mo insan bahayang mo limawi kimulang piag duarwa ininikatan ini sujuran mo siya sa hawi. Sujuran mo sa sawi. Amura kumanin pagsujud mo sin sawi, bang siya bukun after, before. Ampain ziyada iban sino, nukya bay ta tanim pagsujud sa sawi. Ampain ziyada, after sin salam. Ampain insyak, Before salam. kabla. Inatin ya, way pa ko nakauno. Way pa ko nakasalam. Na inax iniri harwa. Pagpian mo bang kau nax, di harwa siya inukuman niya. Nakawatuan. Imma before salam, ayaw nukwa na. Simple mathematics. Inati na inax, di harwa sin hukuman niya. Usuon ekpiyal mo. Bang bukon lang mo bang bukon after kau sumalam, pumus na, way pa ko nakasalam. Nakawatuan. Nagbulolo na kita nagtawso. Amo yad to. Inati na inukuman si Nax, di harwa to na ziyada. Inati na bang mo makaway ziyada ini. Ziyada adwa ini. Kaya nga tamo na inukum sinuno. In kulang. Sa may ta in lima ba iban pagduarwa. Long mo after. Iban sim before. Na bang in doon hanak siya o nakulang. Duara siya. Bang bukun before after. So way ron na to talo. Moy na sa hikato. Mahilusad na ko ito, manglaw mo ang pahikato. Ang patuduara siya. Manglaw mo bukon after salam, before salam. Nakawa to Ang pa. Ako kuno to ang incident kasi rin doon nangyari Alnor. Ikaruha na sila. Kaya tan si ma'mom, tasahod na. Upos yutong singkuan. Ma'mom, palingkuron ni ma'am. Namiyakad ni imam uno yadto wala problema yadto ang bihat ay di yutong nin imam namiyakad na siya pasal limingkod na siya pasal ingkata nagkukuha nagtatasahod yutong na siya bihan napialing ko na limingkod kumbaga limingkod na siya after yadto timindog para ikato na siya sa mga
Sa bang mga utungon, Allahu alam bisawab. Mga yutong maray piwan siya biha no imbiya kiyo. Kababaon biya. Oh, biya. Allahu alam. Muskil. Ha? Magandang sila ito. Yung mga dazay mo. Matindong. In kuan di bangsaw pa ma. Ano ba niya kaida? Di man jarin imma mo magkuman siya ha imam. Adapun in imam siya ay magkuman ha makmum. Adapun bang siya nalaong inakisin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biya ka kulong sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mano siya ako magkalawng ako. Bang ako nalaong padak kiruni patumtuman niyo ako. Sa may ta bukon ako no mano siya ako biya kanyo. Hinati natupot siya patumtuman. Nabang halom sin sambayang natupot siya sa hawihon. Ang kanay imbabi ni uno siya babus as-sahu. Hinati na sa hawihon mo siya. Bang siya nalawong sa hawihon mo siya sinalawong siya. Kasupaya kaingatan niya bang unoy hinangon niya. Ang kana sa matan takamataoran din nga mga mano siya jahil sila ha mga parkala bihay ni. Di nila kaingatan bang unoy hinangon nila. Ha? Walau kunin mga inimuhim siya sa bahayang sa may ta, di mo kaingatan lang mo unoy hinangon mo. Sa may ta on wakto wala mo hinang ba talin sa bahayang mo. Sa may taon wakto na hinang murukon. Na rukon di makawaunuhan. Ha? Di makawasujuran sa hawihan. Sa may liyaw mo bihan, tiwag mo liyaw. Maling ka din wajib na mo yung nga mga unuhan. Dahil nga mga unuhan, susujuran sa amin. Dahil nga mga kajahil mo, mayroong panghati mo, nating layad po kayo. Ang kanad to sa matanta, na inbab sa huwini, dahil nga mga uno, dahil nga mga bab muhim, at tungod sin sa bahaya. Nakawa. Na mga biyad pinhal, at tungod sin kuwan, na Allahu alam bisawab, at malayang kanininangon na pagka nagsiya, dalimawin sa bahayang nila, ay ninangon nila rin turhato parkala. May na siya makali. Patuan?